Borjan ASDC Youth Front Pen Pherang Kya Thengno Ning Kang Samse Nang Chepak Langtun. ASDC Youth Front Borjan Incharge Pen Ke Jongpon Ke Hidipi Bazar tu Lahorijan Gautam Basivia Bonglong Terang Atowar Non Puta Kapetang Tere Kajok Dr. Tuliram Rong Hangapan Komat si contractor ke klema Jenep non Athe alang Pherang Kya Thengno ta Kaningji Tangno Komat si sai ka chiklem pa me sai khia tumapan adai NG pusi pangdaklo Bosik ne phai ke thom arni Hidipi playground along Assam Chief Minister nang ki sunahut Dr. Tuliram Rong Hang Kaningji longki temung kaching thor awarsai claim olokpu Sitame non ason tuwar ka hingno ko konat lo kaching thor ke Rong Arlo Medical Sub Center ave tuwar ave oke hai ke dam atowar ke meme ekeng pen anta Pen Borjan constituency ke interstate border chairman development konat lo claim kisung ahut nat lo cepatu dam chon alang li pen kaningji pon la jiklo joni angbong tuwar nang chislam lip pute airset plungset kachisong asai gengjim si kaningji ponchu Anan kalang bighan ukta adhe ki muni sun lap pola puching doi pon pola son rom dola mala puta du ulan sa la pue ho gutom sian lap lon labang so to warong si mesen pulute kopi puji nang nili to me ke cholo pola semis la so to war mesen pulute Samadon school ke dam ke banda la so to war be la so to war sa nili to manta la lo pinangana jak ding mala so to war kahing no ding o sa ki Kali litum ikeng ala damone lasona tuwar jinol piniani dak nitum borjan long thelong lo lalo mina tuwalo not piniani litum chala kathar punon men jeso khuruti dam tuwar punon mum chomrong bilgo dam bukayan dam puta tuwalo la hello donatum lake cycle ke dam onji kali litum ikeng ala damone donatum nitum chior chulang tala hello donatum litum ge piniani tum borjana rat akisung litum lang nam lo nang litum borjana rat akisung piniani Litum kimesen alang abe, litum langbung langpet alang lok sini litum kijunang piniani. Lain loma, litum at development loma. Dr. Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister alang li pining 2022 March 5 ani kaninge. Tarlang sok ke waya festival long kaninge. Karbi Anglong ke super state pu. Lain loma litum super state loma lain loma. Litum kacing thora lain loma. Iliki yong nam kang tungam bangala hello. Super state ke lahen lo jo langbung lahen lo langbung super lahen lo nilit tum akar bi anglong atok anu la son dak sini dilum lakha damone nilining duk bikhayang lo lasi nali tum han nili apor nage piji nali tum abhan chiklo yon angbong yongsi labang so tua nali tum nang chislam le polodang ke nili tum lazuman erset prungset pen nili tum nang chisoi nali tum abhan la choda kalila nali tum Tuliram Rong Hang lapen ke longkit timung nalitum labang so tuwar construction ke 2017-18 anikan 11 kilometer labang so tuwar 11 kilometer langbong lang perat tuwar dok lo nilitum kacileng na cior culak jo lang kayo lahan lama lasik nalitum kumasik kontraktor ma nalitum Tuliram Rong Hang pen longkit timung nalitum cinemot kumasik kontraktor ma Johnsi nalitum adai cian de ke polodangte nilitum rong rat pen nitum thurpak man chisongi nali kaniye tekang nali kaniye alam nali kidam tang parnis halang nali press meet long kaninge kuma contractor si kam machi patang tima nilitum adai cian ji labe kuma amuni si saguri alang li jutni jidam dema nilitum adai cian ji pu kuma lo kaninge Dr. Tuliram no hang si kaninge lasi piniani nilitum labang sotu warke Hinoda kalau apot nali tumsi ada cia nangi usi nili jong damji isi do sulang nili kacu nili gantung Assam Sorkar lapen Karbing lo tumat district council of nili kacu nili gantung nili tum borjana rat ke nili tum ke Assam lapen Nagaland state inter state border apa sih nili alang tuman kacu nili gantung abangke Khan buski duduk kulini ke eviction lo profesor me eviction patang ke kopi apa lo kadang nili tum ASC Youth Front Pen pini dak neli tumhan media phanai phana ko alam thibangala penlo neli tum ladak borjan akisung mate borjan ke neli tum kisung teknik neli tum kiduk darat pusi neli tum cepat cici labangke neli tum ASC Youth Front neli tum claim rap wi alang inti sangho la pen kapulang li be sangho apen galang li tiron sangho
asuna kasin ni tu pachin la lo la pen ke nali tum kaduk awe media ko te tum nang si tong na pata nili hin pen na thona churu par pit lo jasmet pet ili tum athi pilam chi thanam lo nang ni tum borjan kiduk det arat pu akisung alam nili tum chi thani kangtung bangla pu helo je kidam tang ani labang so chiklo June 3 ani hidipi mirjenga filalong sorjorong pharaphan Himanto Biswa Sharma matet Dr. Tuliram Ronghang alang lifan vut nakirek pia amai long Tuliram Ronghang kaningje lapuhen lo kidam tang aningkan long kitinung borjan arat kaching thur awai sar pinang claim lo pusi alang lik kaningje lasolam aputha ka bang nili alang li tumhan kajthanam kangtunga bang ke lapuhen lo hoitu alang li Dr. Tuliram Ronghang alang li develop ulo pusi theglong tahai mane sitame pini ani nili tum borjan arat kisung kiboy nitum kiduk det arat hime jangre tikok tiki nilitum jongdame nilitum hidipi ciria rumpe nilitum wanglo prang telitum Dimapur cileng plot atuar la bangso tuar calaka thar la penke nilitum lapu pilo mumcomarong la bangso tuar kacileng atuar la pelo constitution la hello nilitum kiduk kisung la hello yo nilitum lapu lok ci rong phokep bagdo rong phokep bagara kilitum tak hidipi hello borjan lo kilitum vote bank ke ong na edim lo tangte nilitum aphan kiduk kilak lapuna jinso se pin basi nilitum anekan vote ki pidum na alle ke la hello ma nilitum han kunalo nilitum kaching dhur ke la hello ma nilitum chuyor chulang nilitum kiso ke une hime yangre te kok tiki nilitum kiso ko ne bane tum jong name rong alo medical sub center I hum dawe ajo philo anam chukur chang kali Dubai mba kilong di mandani tum awe pulgante duar jong sin nilitum hinodak pode nilitum kiso ke une kachi ponje kunalo nilitum pangthe pudang nang nilitum pini ani nilitum lapuken men ke sok khutkuti nilitum hilat por dualo la chotagali nilitum lakha tu ne la sona tuwa nilitum mirjeng school pe nilitum apar oke hai kachileng atuwa la sona thaksi nilitum hingnolo nilitum hala apar okai ke dama tuwa nilitum hala bangso arong talitum 2003 ni kan kukia ron hota apran dam lo la bangso arong ta sama hala bangso arong sama Dilay along APHLC asong atung chirok to ame padupon. Patumi ni phaing koraisi anar lopor phahini malom dilay adung bazar kimi dilay garden along APHLC asong atung chirok to ame padupon. Lapen kedam tang borjan MAC cepate dun abang pi sangpi Martina kathar pita ratapan kachuro pedopon. Karbi avot 70% ke longpon lo. Lapen non ke karbi atumta tangka poisa mekete methang ale atum ansi BJP along dodun chot non ke bangji MP election ke highway popusi neje pon non ke bang aso atumta social media long regional party aphanle support non pu athe bang ke chinilo karbi atum ko anang dengsi domapu lasi karbi atumta matha parsek non pusi chuning ripon dilai arat atumta chini karbi arat kevir angreng lo pusi non ke bangji MP election ke Thireng sita nang chirap dun popusi chechakpon. Labang so may along, borjan APHLC asong may pu Samson Teron ta chitong dun. Hidipi pen harsing Teron report inglong kira birta. La number 1 bang ke lahen lo awareness bang nilitum lason 6 schedule awareness amai pia bang ke nilitum bidam long lelang jasemet border area se rengma area se bang batai si ini nilidam long lo sedame akaprek la rengma pen akaprek anaga tum akhelong bang ke approach dam long lelang lalo isi pen ke lapen nomor hini bang ke lahen lo nili karjulong ateng ke election aning we pina boson election dupu pu aning we sona bang ke mane phange suri pho mane phange suri hini mane phange suri si pusi BJP asongja tum ke nam dam pusi birtalong laso pena jok rara tum ke kabidera tum bang ke hala tangka pansilang rompo hala BJP tum ko pisi ke paluma la salam si arjun rong ti lahan lo nasi non ke bang silang bang ke 6 dulu teng pen awareness jong si bi pulo tang te la border ejeng akarbi kaprek inglong khai to manta chiniji athema latum da kaprek ke kalilo latum da tribe lo posi latum ta chini de lo bote nitum APHLC kache song amu along ke da bang bek posi ning thelo ini sebenarnya
kaduk kawihan borjana rat aprang sike borjana rat kaduk kawia pastame jurulo nang kirap na chitu na pot stame lapen truck association auto union lapen sangti union atum lapen kaprek youth atum sitame dak dilay youth atum especially lapen kaprek adi malong borjan youth atum sitame rong kimplam youth atum sitame lapen amlu kumula bagana lama youth atum astami nili ning aplong pensame churolo alam tum tangkap poisa pensame lapen alam litum ini bidi suri pensame jakong pento antastame nai chirap nai chitudun pena joini si non MSC elections tame nili kini cepati dun pami kalong lo remdet pustame nili ki pulkan tumabangke kadu kawe sitame ning chipabiri ilitum ke remdet pustame undunde cocot ancot lo mo ben nili pulo non ke dampa nga MSC BJP atum 26 constituencies an jepahai et abangke laki illegally ladak borjana bangke nilitum pupilo pinang an inglong aswa PS bangke nilitum haipon et si tekon long lo lapen border jenganat pensi nilike rempon kusi teklong lo laki people ma awareness tami nilitum lapo an claim dam long lidet apod lo number 1 bangke number 2 bangke proxy votes ajoy ni laki BJP atum kang sa cepak lang pro illegal proxy votes pen ajoy ni si alam litum stami cepahai polo proxy votes pen kalia so tidi tum APHLC pen stami nil kilong dide dia polo laki ladak pen siklang dak lo lapen 26 constituencies an stami alang litum cepahai ke alaki illegally pen cepahai pon pusi nili stami kaduk kabe pan stami nili pachini pon tangtung lasi non ke bang jia kindia election abang ke ilitum ansusi sutame cerap jitu pon thulo nak kuskadu kabe panstame chuning rilo lapen non stame nili PS president na secretary to han anstame alang ituma panstame suri stame ninga klong panstame churolo lapen yuta tumhan anstame ako kuthak churo thulang alang litum nili phan anna kisi support ningna kache hedu na postame ronga sara tindu ana panstame lapen public atum anstame lapen kuki atum sitame kuki atum sitame alang litum sitame kinde polling station ke thom ni pen ke thom ke na pahai dun lo bon lasi alang lituma phans temi suri akiro pipar piglo nilituma LA youth president Mr. Palal lapen nilitum kinde LA president